Республикамыздын Ногай муниципалдык районунун икон халкабылы өзүнүн конак сүйөр, берекеттүү, шынтысы мында көрүмгө тийиштүү айылдары менен кең белгилүү. Сондай айылдардын бириси Ногайдын бурунгу Коңурат даңкылы токомунун улу Мухарбий эм Асият Кумуратовлордун айылы болот. Менин бабушкам Маржанман. Мамам кенчегим менен Мураткандын кайнанасы Рабият Аптелисиңиз. Мухарбийдин акасы болгон Бек Кулукшу эгит адем халкка белгилүү Бекболот деп болгон. Көп элдерде аруу кулук эткен, механизатор да болгон. Ондан животноводствода адамдар жетпенде животноводствого әкеттілер, зат ферма етіп. Онда да бір механизатор болып көп еллар қолға өткен. Бір 30 елға юық, көп пайдасын тиіскен халыққа, ямағатқа, өкіметке. Животноводствода да бір 7 ел қолға өтті, передовик болып фермасын, сүт көп беріп болсын, көрсетті өзін сыйлаған болған халыққа. Ногайда сөз бар. Құс ұясында нетсе, ұшқанда да соны етет деп. Сол манемен міне Бекболат ағайдың ұлы Мухарбийді ағайымызға ұстап құлықшы болды Бек. Құлық сүйер. Ол құлық етуін басылады, қызметін әскерге бергенде, мен соң 84-ші жылда, 86-шы жылда келді. Сондан оқуын құтылған еді ол уже автодорожный колледжде. 86-шы жылда бізім дорожный участокта иконереді Кубеков Бекмырза Хаджимуратович. Қоймай тіреп, екі айда тұрмады үйде, құлыққа кеттілер. Мастер етіп сардылар сонда. Өзін көп арғы жерде құлық етті, сыйлады иконерді, кішкелерді. Воспитанный бала белгілі болады. Су организацияда 25 жыл құлық өтті. Ондан крушение не болды? Перестройка басылардылар, неттілер. Қолларын бос қалдырмай, оран баста жүрмей, фермерске хозяйство түзді. Бірнешелер болып ауылда. Міне мына қасақта фермасы бар оның икон. Техникалар алды, кредит алып нетіп. Yolun basladı, tura yolundan basılan ademden tartıp alaktı. Allah vergendi, adem alamaydı tartıp. Sonunda kılıkşı Sembad Özkun. Beni abayı Muratkan anası. Ol da ağızına tısı bitkenle veri. Kalkozda da kılık ötken, safkozda da kılık ötken, Zbenado da kılık ötken. Vay vay, kılışkan bar edi. Umalatıba baktı gereğimden. Son Zbenosunda kılık ötler birge. 30 yılga yuvuk. Пенсия шықты, нетті. Сондан соң қоймай Мухарбийді участок ашылды, Черкескеде автодорожный жол түзетуге құрушылар. Сонда шақырған еді, біздің ауылда жігіт жас бар еді, Махамет Якубович деп, Найманов. Ол басқаға бармағы керек құлыққа. Сондан қоймай науын уговорить еткендер. Аруашы мен жолға салайым хозяйствоңызды, бір екі үш ай құлық өтіп алайықпын. Только мен өзім подбирать етікпін специалистерді, если разы болсаңыз. Разымыз дегендер мыналар. Сондан ойланып тұрып мынау ең сыйлы, ең білімді ясымыз ауылда ноғайлардың ішінде Мухарбийді әкетті Бекболаттың ұлы. Техникаты алайық болсалар, нағардан сұрай таныды, қайсы техника керекті сізге, современный. Ондан Мухарбий, Памир, ор көп жылдар құлық өткенде айтып-айтып хозяйство түздір икон команда. Большинство ноғайлар құлық өткен. Сонда грейдер де болсын, этот экскаватор да болсын, погрузчиктер де, машиналар де. Соғады ясыларға құлық берділер. Құлық адам құлықтап айтқан замандарда. Ол айтатаным, яна ұрыйды халқына. Адам яшағаннан соң халқынан бірге яшамағы. Ноғайда сөз бар. Қоңсың соқыр болса, бір көзің үйім деп. Тура айтам. Тура. Сондай адамлығы болған ясы. Тебентелі, турашылы,
halka demek ödetağın. 2 yıl, 3 yıl artta bizim oramda avulda su alatan etti. Patop, можно сказать, всемирный. Yani o vakitte de bana yaz, maharbi bebemiz teknikasını salıp, andan da geldirip yollarda düzelttirdi. Spasat etti halktı. Sotuğum yegilik dege halkına, halkın için sonun için yaşaysın. Halkban birge olup. Kaydam kıyınlık olsa, bir evde maşin gerek olsa, ne olsa, maharbi nadi gerek var. Пожалуйста деп любой заманда на встречу барады. Қабырларға неше керек помощь еткен техника мен мен. Памир досымыз да сонда еді. Бек справедливый яс еді. Ене сондайларды мұтамыз. Например, құрушыларды басаған организация Кумык Сафарби Исламович. Оның еткені на республикада біреуде еткен жоқ. Бүгінгі күнде оның ақынан біреуде айтпайдылар. O salgan yollar, tratuarlar mire söylüyor turadı. Muharbi de yurağatlı, iske kayratlı, tebintelli, halkına elimli er yigitler hakkında bolayak bala şit alınan degen bürün atababalarımız. Sol bürün aytudun aqiqatlığın onun ayelimin, hem hareketimin tanısqanda teren anladık. İkon yasım Ruslan, Kafkaskı yurtulgan edi, söyle so ne elektrosette kuluk etedi. İso tükönü mene söylüyor şükür 62 yaşında Allah'ın iyilik men sonda kulluk etedi. Cemile ikinci karındası Pitigorskiy selkozu kutulgan edi, so buğaltır, ömür buğaltır olup kulluk etedi. O da 56 yaşında şeydi ya, 57 yaşında şeydi. Kişki karındası Elmira Metke bargan edi. Mette 25 yıl sanipetsansiyat etti bizim adıkhamız gedi. Olar da savlay Çerkeskiy'e uşırttı. Ен сөйле ондан яғына Черкесский дейтеді сөйле құлық, санэпидстанцияда. Сөйтіп, әші дертеуде сөй оқыған құлықлар ма олық өтеді мені. Құдар бек разыман дөрт баламға да. Бір ерде де бір тиісі затқа да рас неткен еқлар Аллаға шүкір. Мен қосылған қосағыман, 50 ел яшағыман. Десят, 10 жылда нетті, әші неден кешті. Дөрт бала сырағымыз екеуміз. Екі ясван, екі қыз. Dörtteki de bir gün de yanımızda açtıkan yok Allah'a şükür. Yani ikoniyası bana o. Marbim ikinci, Cemile, Elmira, karınkışki karındası. Arı kütürsü zat kokuğun bu sok, kokuğun kuluklarımın eti dörtteki de Allah'a şükür sonu merkez. Zat aytayım, kaydım. Aşı beni 25 yılında kuluk etti Marbim. Niyakta da 14-15 yıl eti atır, ne dedi. Ару күтір затқа да тиісілі болып, бір қишығы олға да мінмеділер, Аллаға шүкір дөт баламызда. Сүйтіп яшадық, татым яшы яшағымыз 50 ел. Марвиді мен өзім баламда етіп көремен. Мен сетеклерге 70-ті көтті түшкімен, өзім балтаулы қызман. Мұнда ген заманда Марвиді Русланда кішкетекей балалар бол, қол сыласып, ма кеншекті көректі деп абайларман кейін, мені бүгін өшкін білемен. Ес ондан берді, мына екі ясты да, мен күтір бебелерімді етіп сүйіп, ұрысқан күнімде болған оларға. Оларға ару сөзлер айтқан күнімде болған. Екеуі маға бетімге қарап бір сөзді айтқа жоқлар. Бізім үйдегі еркек, ерте кетті ше, олар күтір жа-жа-жа деп оны бек сыйлайтын еді. Махарви мен кішкі ұлымды қолтығына қысып, құлыққа әкетіп, құлыққа үйретті. Көп жыл бірге құлық өттілер. Ені соға бек разыман. Біряқа деп үйде бір ши болса, мен шауып мына екі ясқа келемен, Марвиге барамын. Руслан, Марви, бір күн менім айтқанымнан шыққа жоқлар. Сонда екеуі да қылып алдылар. Мұратуды мен күтір аптем етіп, біреумен де қатынасқа жоқпын, Мұратумен аптелі сіңілі болып яшағамыз. Қиынлығымыз болған екеуміздің де. Оларда да мына апте сіңілі қайтып жүреді, қайтып етеді, енді сүйтіп етіп тұрғанбыз бір-бірімізге. Кішкей заманда балалар ауырған заманда қағанса әйелімді Мұратудың мойнына қалдырып кетеді анем. Сыйыр да, януар да, Мұрату қарарсы мен балаларыма байланыса түсі. Енді сүйтіп яшағанбыз біз. Бек разыман. Екі ясқа да, Марвиге де, қызларға да, екі қыз мені көк көйерге самайдылар. Ауырсам, Элмирамға шабамын.
Elmirка Укол. Эне сүйтүп жашайбыз. Мухарбек Умуратов айткан сөзүн исимин беркитеген сөзүнө бир кадемдердин бириси. Касиети боюнча таң алау жүрөктүү кулук сүйүр адам баленчи жылдардын боюнда сүйгөн исин каныгысылып бартырат, эми халкын да колдон келгенче жардамын этпе шалсат. Анам кулукка кетсе, билесиз да алдын буряк деген адам эртеде кетеден таң ба кеш-кеш келет таны. Сүйгөн этип калдырат аны элдераш. Бирок камын деп талатан туярды. Атай мен абайдын ол дөскөнүз асанын орташы карап туруп тарып амат этнеттен дей. Бажын аңласта бир жерде ялап ана куруп бир нерден эт турган мен көп специалист сара уструган мен перестройка басланды не басланды деген дей. Аша бир жерде машалла ни терпенис этип кулуп өткөн мен терпенин жер бир тане трактор кетип барган бир токуру барган мен механик болуп барган мен. Ну соңсу мен эрескен эттик. Сонда турамын сөйлө. Ну машаллашы ару кулуп өткөн заслуженный строитель Карачаево-Черкесской республики года иконное достижение. Бек көп деп жүрмөн дегенмен. Затын дейсің ғой. Оның үшін бір жерде де ялға жоқпан. Анау сенің бебең еді мен деп біреуді айтқан жоқ ешқандай. Машалла ол затқа. Ол да мені алып шыға келе жатыр. Мен де уже алпыс екі демен. Ол бір қайдан бір адам мына Марби жаман екен деп налить еткен едім. Құры жардам етіп тұрғанды естіп тұрмын. Ой, өктемліктің өктемлікті сөйтіп білемін. Әйел дегенің адам үшін ең де бағалы, ең сыйлы зат. Әйел, ол әр адамның яшауында мәнелі орынды тұтады. Яшау әйелден басланады. Біз әр қайсымыз да әйелде туып, соң өз әйелдерімізді құрамыз. Татымлық, бірлік болған әйелде берекет те, нәсіп те болады. Сол татымлықты мен берекетті көп жылдардың бойында Мухарбек Булатович өзінің ян қосағы Асият Башагереевнамен бірге сақлап, емкерелеп келеділер. Мухарбекнің ақнан айтайын, біз онымен міне бас қосып, уже 13-ші жыл яшаймыз. Бас деп ол мені бір тойда көрген. Тоқтамыз қыз бізім ауылға байға барған еді орағалымды. Сонда менің двоюродный бебем қыз алған еді. Сол қыз Мухарбидің қардашы болады. Сол тойға Мухарби де барған, мен де барғанмын. Сонда Мухарби мені көріп яратқан. Қоңырат әйеліне 13 жыл болады уже түскенім. Біз Мухарбимен екеуміз бірге бас қосып 13 жыл бірге яшаймыз. Біздің бір қызымыз бар. На Қоңырат әйелі бек сыйлы, айтулы әйелді білемін. Ем айтпаға да біз міне көріп тұрмыз бек алал адамдар, бек ақ үйрек, ашық үйрек адамдар. Татым бол бірге 13 жыл яшаймыз. Екі әйелді, менің атам, анам да олар да бірге бас қосып, бірге әр байрамларды да бірге етеділер. Не зат етайымды? Мухарбимен мен өктемсеймен. Ол мұны строительный организацияда дорожник болып, уже көп жылдардан бері істейді. Ем өзін айттырған, айтуылы яс болған. Оның қолығын үйде де көремен, үйде де бек қолық сүйер. Бір тоқтамай, бір бос отырмайды. Өз қолынан бар затты да етпеге сүйеді. Ем онсыз біз бір күнде тұра алмаймыз. Өзінің жоқлығын білдіреді үйде де. Бек алал дос деп айтпаға ойлақпан, ашық ерек деп айтпаға болайақпан. Онан басқа не айтайым? Ну, яшау ойында өзін көрсетті қайдай алал дос екен. Қоңыратлардың алалы Мухарбек көп жылдардың бойында құлығын жоғары қайраттылықпен бартырады. Оның жетекшілігімен республикамыздың көплеген жұртларында жолдарға тиісті қарау берілген. Ол бүгінде қайраттылығын жоймай қанығысылы әрекетті. Еңіл болмаған құлығымен біргесіне, әйеліне, қардаш қауымына заман табады. Өзінің жігіт қардашы мен өктем сейтағаны ақында жолығыста Эльмирада ашық беркітті. Әйеліміз, иконеді әйеліміз, әрі татыма еледі бізді. Анамға да, атамға да бек разыман. Бүгінгі күнде атам жоқ ашы, енетлі осын. Әйелді мен ең кішкейлерім, бек татым болып өскіміз. Екі қардашым, Руслан, Марви, әптен бар жемеле, оя күтісте сөйлі. Әйеліміз деп сегіде атамыздың да, анамыздың да сөздері жоғарда болған. Тыңлаулы болып, өспеуі шалысқамыз қайым. Бір-бірімізді уважат етіп, әші, соларын сөзден біз орнымызды таптық яшауымызда, қаждайымызды әші.
Ну, мене Марбидин кардашым кулугу тутан жеринде, мене 40 жыл кулугу өтөт уже артыгымын. Эткен жеринде түрлүү милеттер бар. Көтүрүсү менде бир тил тауып кеңеш биледи кардашым. Өзүмдө мен айтым келеди, мен жашоомда кыйын моменттерде болду, кайдан тыныш нерелерде болду. Ардайымда да обращаться тұрады, анымен как жолдасыма да, оқ қардашым да болып та біледі, жолдасым болып та біледі, қайым. Всегда мені дірек болып, яшамында қайтып айтайым, сені мен всегда мені ақ жүректен айтқан сөздері кеңеспеге бек тыныш адам, сау ұсын өтірі, әші қайым. Ну, өзімде екі қызым бар, бір қызым кеуде, екі жиенім бар, 11 жасында Амир, 9 жасында Сабир, школа барадылар, ару оқиылар, әші әтлетшіне оқиылар, орғанды өктім сөйме, ялдақ, әші. Ну, айырымды, қайым, қайтып айтайым, татымлық. Мухарби ел хозяйства тармағында құлығы тетанлы бұйыл 40 ел толады. Шынтысы мұнда яслайынын алып, әлі бақтысын сүйгін ісінде тапқан ердесіміз сол қадер заманның бойында егі солыпты да ейған. Сөйлігі заманда бай солыбыман яс адемлерменде толып өлсөді. Тар соқпақты кең ел өті. Адемлердің яшау сапатлықларын өстіруғы икон қосымында кіргістеді. Ең кішкеден берділ, өзімді өзім білгенлі. Мен сол ел құрушы болма, ел құрушы болма деп көп мұрадымда бар еді. Эмекленже менім нағашақаларым бар, 4 нағашақамда. Мына Дурадил деп бар, адайқа білсілдер суы. Сонда көп құрылып өткендер, орман айырылмай, 3-4 жасындан сол мұрат етіп келгенмін, сол жол құрушы болма деп. Әрдайымда балаларыман затпен ойнасақ, нетсек, алдын көп жүйіл атанек, мына үй салынған жерге бар атанек. Үй салынған жерге барсаң, ағаштың қалғаны пұсқанынан, әр бір адам өзіне зат ясап, техника ясап, сөйтіп ойнайтын едік. Сол заманда бульдозер болсын, қолымнан келгенше грейдер етіп, каток етіп, мен сөйтіп құдың үстінде жол құрайтарым өзімше. Сөйтіп мұрат еткенім. Екінші, міне мұнда дәріс оқуда, Абдыхабидский дәріс оқуда, менің 4 нағашым қорғаныста еді сол заманда. Сөйтіп пенсияда болса, бір нағашым ятқан жерден ауысқан. Ендігісі сонда 3-4 жасынан беріл, мен орын біреу қыранда ететен еді, біреу екеу машинда ететен еді, біреу комбинированный машинда ететен еді. Сорман барып, қайырды құлық өтседер, сонда сүйініп баратаным мен, қонып та қалатаным сорман бірге. Сонда себепті оқылды 80-ші елда 8 қаласты құтылдым мен, 8 қаласты құтылғанда. Көтірі біреуменде разы болмай, біреу-біреяқа оқуға түскіп өйдіген заманда, мен Черкесский автомобиль дорожный техника ұстым. Қолы неге, техникум ба. Оны құтылар құтылмаз, мұнда дейқа бізге дәрісі оға, Бекмұрза Аджимұрат үштің қолына Кубеков. Практика келдім. Практикада 6 ай болдым. 6 айдан соң дипломды қолыма алып, кеттім әскерге. Екі ел борышымды беріп әскерді. Келгенлей қабарын естіп, менің мұна ятқан ең өттім болсын, Сетеков Махмуд деп бар еді, Сыдиқтың қардашы, ағасы. Ол бек қаттандар. Сол мұна қа келедір, менде елі көріп, құрыққа шық тезі болып деп, мен құрыққа шығарды, мастер етіп. Онда құлық өтті мастер етіп болып, ондан мен айырылдар бас инженер етіп. Басын жер әтіп құлық өттім, онда да 8 жыл. 8 жылдан, 8 жылдан өткені сон, 2008 жылдан мен өзім қазайстымда шытым. Индивидуалын пірістене, матисаны. Байрепчен. Да. 2 жыл өткенен сон, сұзатпан алысқанан сон, Найманов Магомед Якубович деп, өзі байтты мен жәнем. Ятқан еңіттім өсін, сол мені тауып, құлыққа кетті, о, Кубанский деп бар сөйлі бізде. Бірінші, сол ол
kuruşular özleri, bu yol kuruşu nesin birinci desiyatı yol taşılığına ördükü. Sonra o naçanik uçaskı olup geldim, ben master olup varım. Buna Çerkesi-Dambay yolda 10 kilometre yoldu, Verkin Teberde'den Kurur Teberde aşı 10 kilometre yol saldık biz. Ondan sonra olup geldi, özüm Kılağıman Valgagarat kalasına, onda kılıp ettik yıldan artık. Ben sonra oradan naçanik uçaskı olup, ben bugün görmüşü kılıp ettim. Allah ne vermen. Kuruk arasında kub yollar saldık. Federalni yollar olsun, mesni yollar olsun. Çerkes-Dambay'da sol Verkin Teberde'den basılıp biz Alibek Kırga burulgan soğa çim saldık o marşruttu. Ondan Lermontov Çerkesk 40 kilometre yol saldık mı yağına. Onun kaydam Cegutan düşün iki palasa olup Bekzatorlar oladan edi. Sonra dört palasa yol saldık. Bir kıyın uçasta gedi odan, onu zamanıma verdik. Ondan biz kıyın kılık olup buna Pitigorski podyom deyimiz biz. Sol Lermontov Çerkesk'e geredi. Onda bir milyardtan artık kılıkka kılık ettik. Biz patporni stenkalar salıp, sıvaylar salıp, 1200'den artık sıvay kakkamız biz. Bir metre diametre bu. Onun üstüne rostverkler baytıladı. Rostverkler tüzüp, kurap, onun üstüne salınadı uca patporni stenka. Kötürü zatı armatürman sivyazanlı bu. İkon, interesni kılık edi. Bu onda zamanıma verdik. Böyle mesni yollarımın paraleline federalni yolda maska mesni yollarımın alı satanım ben. Anda bir brigada, bunda bir brigada, ekuş brigada olup şimdi alışkamız mesni yollarda bu etkimiz. Bugünkü günde ben bek razılığımda aytkım geledi. Atam yatkı yere yettim olsun. Atamga, anamga, kardeş havumga, kardeşime, karnaslarıma kütürüstü de razılığımda beremen, aytaman. Üç kızım var. Eki kon kız ülen kon. Eki o da aru tisli, aru orındağı adamların kentşeyi bol tüskündür. Birevi Naymanlarla Alkay avulunda. Ekincisi de Erken Şakar avulunda Kereytiflerde. Bir aru semyalar. Kayıtvaytan belgülü, zemeye kevude, bek tan adamlar. Özlerinin sonunda, özkünde olup, ek kız da sonunda yaşaylar söylediğimde. İkon kızımda Radima'da iki yaspan bir kız var. Ondan kişkinde Madina'da bir yaspan bir kız var. Bunda üyde, korumuzda kişki 12 yasına toluyak, Allah ne var men. İyun ayında Amina evet, kızım 5. klasta. Yan dostum Oragal'ın şkolunda naçani klasların uçuşları olup kuruğu dedi. Yol diyenleri yola uşu deyip hakikatlayına da Muharbi Kumratov'tay bolumlu yerdeslerimizge aytılgan. Nege desen sosa adem öz zamanıman da sanaspay. Keşe kündüzde mi suyugun simin belsimli karlep keliyatır. Мен навет айтпа фермерский хозяйстволар көп. Оларга бек демеу болот да бу. Мына жол бек демеу береди. Неге десе бек кыйланганлар, адамдар, мындагы агылчылар бек кыйланганлар. Кайдан пишен шал болсун, уборка болсун, мына нартук эгедилер, бийдай эгедилер. Мына фермерский хозяйстволар барында бир кесек. Оларга бек демеу болот да бу. Мына жол. Evet, söyleye buna yangı yoldu, yangı yol samağa o biraz kıyın özde. No aru bizde yadeca ne aru kılık otedi, spesyalistlerimiz aru kılık otedi, masterlerimiz olsun, mekanizatorlar olsun, özde darojnikler olsun, beg aru kılık otedi. Muharbidin ayeli dayım da konak suyörlükümün, bereketlükümün aru belgülü. Атасының жүрек жылулығын қуыршақтай қызлары Амина да сезеді, ем атасыман өктем сейтағанын ашық бекітеді. Я очень люблю своего отца и горжусь им. Мой отец, он работает дорожником. Ну, я очень люблю его и не хочу, чтобы он всегда, ну, чтобы он
был хорошим, всегда сильным. Я не хочу его подводить. Мамой горжусь. Я их очень люблю. Мои родители, они очень добрые и милые. Я ими двоими горжусь. Моя семья, моя гордость.